ยาจองยิ่งจงเพื่อยุ่มลองเสือดาวน่ะยาเตียนได้เลยตือหอหมวดด้านหนึ่งไอ้สามมดซาตัวดอกกูถ่านน่ะหรอในซาตัวเต่าเต่าเฟซบุ๊กน่ะจอเลือกขอกูต้าต่ออ้วนเนี่ยนอเต่าในใช้ตัดชินอเจนในยอซาเต่าในจอด้านหนึ่งต้นยาขาตัวดอกกูเหรอว่าเจ้าน่ะมาจากชาชิหัวยัดตอมมโนอวกุตอกาเยมัวจอละถาปูตเปอีจองเนียดสิกตินจาผู้ยิ่งเสดอจอกาตอมลองดัวนมาสิลีจาอวชาชิหัวละชียาจานั่งนั่งเดนอมากุยาตัวไหนตุ่มหมวดตัวเทน่ามาตุ่มหมวดเดนอเนื้อเตียนเนื้อลุ่มเบคูเตียนจังนอเสือมันเนื้อเตียนเนื้อยัดชาเตถอยยันละมันจะเดินนอมันเชื่อเราเยอะแยะชื่อสีเจ้าหนึ่งตุนูเราเสียยาวันเราจะเนี่ยหัวจอมันหนึ่งกูชิกาเคียแล้วรู้จอตัวเทียนน่ะวิ่งเราขอจะนอเจออย่าอีจันหนึ่งชิเชียสิมาจะเลือกขอว่าตัวหมวนจังเดินนอหนึ่งซาตัวเรากูเจเนตียยาโยมัดถ่ารอเจจันนอโยปีเราถอยช่องอ้อผากบเป็นแต่ซื้อมันยัดเราถอยช่องอ้อผากบเป็นแต่เจยอดจะเอาเป็นลูกจอจะมืออีตู่ว่ามีตู้ลุ่มเบหูเตียนเจ้าเนาะเจนเนื้อยาตู่ตุ้นเจ้ายอดจนเดอร์ว่าเลิศเจนนั่งเดอร์มาอีจึงเนื้อยิ่งจีเจ้าฐานหลวงเก่าเนื้อจะเจ้าเชี่ยกันเดอร์เจนเนื้อยาตู่นั่งกว่าเห็นเจนเนื้อกันเดอร์ยอดจะเอาใจเอาจอซื้อฮารุตือยาจีมัวเลียจีมัวเต้หมู่ว่าเจนเนื้อกุ้งป้าเนี่ยป้าจีว่าเลียว่าเต้ละเจยลีนอโลเท่านึกเกินเตอร์ยอดจะเขาใช้เขารอเขาเจนึกเกิดเตี้ยยอดจะห้องจั่วละเจเท่านึกเกิดเตี้ยตาเจนึกเขาจีซาหมู่เกินเตอร์ละนึกเที่ยตัดล้วนยอดเราเป็ดเจแต่สิมานึกเนี่ยเที่ยนึกจีก็หายเจ้านึกหายเตี้ยมีตู้แต่สิน้าอึดชัวก็อีแรงยังมีตู้ใจหรือซื้อจากล้อก็ล้อเลือดที่จีเต่ากันเต่าลีแล้วนักว่าก็จีเป็ดเจ้าซื้อเลือดที่เต่าเลยเจ้าตัดสินอ่ะก็ยังตุ้นเจ้าย่าจังเต่าอื้อเจ้าอื้อยาซาก็กันเต่าก็มุดก็ชิเชียเอกลุนู้ก็ล้อก็เทียเต่าเข้าหรือวัวเทียก็เทียเต่าจ้าเลยวัวหนอกเอเนี่ยเทียจีเทียเต่าเกว่าเทียแต่กือแต่ตีแล้วเทียเต่าเกว่าเจ้าเท่านอโลนึกจะให้เจ้านึกเนี่ยเทียนึกจีเตียเนี่ยเทียจีกูยิ่งชิสาเกินเต่าเลยที่จะเตี๋ยกูเกิดมูลอช่วยเกี้ยเนี่ยซื้อเจก็เหลี่ยชิสาเกินเลยเป๋เราตื้อชิมุนเนี่ยที่เป๋เจเกินเต่าเนี่ยนอนล่ะแล้วจวบมัวจะห้องจวบซื้อมาเหี้ยเตี๋ยยมูเกิดลองเชยจะยมูตัวปนร้านจงเจก็เหลี่ยเจถอนอนจะจังไฮลินเตอร์จงจะเนี่ยเทียจีแต่สิเนี่ยเทียจีเชื่อจิตแข็งเนี่ยเนี่ยเทียจีเตี๋ยลีจ่าละสี่มิตุเนี่ยซื้อจีตัวมาคือตัวไอ้ก็กระจิมเกิดเล่ากันเตอร์ส่วนจีก็เสียจนอเจ้าเท่านอหนึ่งก็ยัยตัวโตจีเจียมลองโลหนึ่งจ้าจีเท่านึงเนี่ยเท่านึงจีเจ้าหนึ่งเท่าลีเจ้าจีเสียจอกาตัวมึงเกินเตอร์ว่าปีเจ้าของเก่าเจ้าของเก่าอ้อจะโป้ดันจงเจ้าเท่านึงมึงเกินเตอร์ยัดจงดันจงจ้าเลยเจ้าหนึ่งเนี่ยเท่าหนึ่งจีก็อยู่เตาอีลูใช้จ้าเจ้าหนึ่งเตาใจมึงเกินเตอร์เท่าแต่เท่าฮอลล์เป็ดเจนอเจียลินาโลนึ่งมุกันตาเอินจ้าเจนึ่งยิ่งจิตไถ่ตุหลังเก่าลินานึ่งจะเจ้าเสียกันตาซื้อเจนึ่งมุกันตาเป้ชงเกียเจนึ่งย่อเกียเจ้าห้องว่าเก่าอ้อเลยโลเจนย่อเจ้าเท่าว่านึ่งเก่าซ่าว่าห้องเก่าอ้อเลยเจย่อเจ้าชงตาเจเจเจเป็ดเจ้าเลยเจนึกจะมวยอีตูพงยืมันเนี้ยถังลงเก่าเจจะเป็ดเจ้าถงเตอร์เจนึกตูพงยืเตอร์เจ้าหูสาต้องตัวใหญ่เจ้าหายเตียก่อนเจ้าเทียนหนึ่งกับหมูอวชีย่าเราหลุดลุ่ยอเอ็มูปอเข้าหน้าเจ้าถงนอนเจ้ามวยเชเจนเจ้าเทียนเตาหมูต่อเจ้าตูพงยืนังกับอ้อหลังเทียนเตาหมูกับตูหมูอวชีเตาหลุดอ้อนุเป็นนู่ละเจมวยอีนู่กับจะหมูอวชีเจนกับจะหมูปอออตู่หมกคู่กะกูตัวปอปอสีเทียเจงกะร้องเก่านะเจถอนอโลเจ้าตู่พงยืนแต่นอนหอนเนี่ยเจเทียลีหายก่อนจังกะเจ้าเจถอนจังกะเจ้ามูเจเจ้าตู่พงยืนเนื้อหอถ่าว่าอีตู่หมกคู่
họ tiền ra hòn đảo ba thả mà nhất là thằng ta tiền ra lúc xe yên chỉ tổng bố đồ ba nữa giờ yên xa hai tiền là thảo xì sư dù khó kế cận ta giờ khó lọ đùa lợ chế giờ linh non nôn ta tiền ra chuyển ra ba hai lũi nô chế thầu giờ chồng tu chế giờ tu phong như trở nông trâu ở ba gõ lại tiền ta kinh gõ bỏ tua đùa lợ nó gõ cú tiền ta kinh gõ cú tua chế giờ linh non lô giờ tu phong như đỡ mua mua xe là chế thi hành rằng ở tiền gõ ta kinh gõ trả cá tua ai tuân rõ tu lượng câu nào bỏ bỏ ở xì thầu nó nhẹ cú tàu trả cá mù nhẹ chế lợ tiền giờ trả cá là cho chế căn tu ta kỳ giờ cú trả cá một tò giờ tu phong như nâng cỡ ở lần cú trả cá một tò bằng cỡ bỏ bỏ thia ở xì chế nhát trong nút thi on để nó chế rong lên giờ trở chỉ li pi nhẹ ba lần tiền cỡ trở xí thả lô xí trọ đa tiền giờ cú nâng ba thì ba bỏ tàu mua tụ lu là chỉ bỏ tàu mua mong ba cú thì ba chỉ tàu ba nông giờ lần giờ như tiền giờ như chỉ tàu thia chế thầu nó luôn gỡ trở xí thọ và tùm bờ sọ tông ế ua phong dư là nà chế ô nông tờ chế gỡ trở chi li bi xí nhẹ lô chế thầu thâu bờ bế châu tờ là chế giờ giữa trọ ca mù và cẩn tờ nà chế giờ mù tàu chế thất trả li và trâu xa nu ế giờ nu xo cái chế giờ biết trọ ca chế chế lọ trọ tọ ba lỡ rộng ế lọ thả ba mà nhớ trâu để cho này kế mù tọ ba lỡ và rò mà mù cho tọ ít tọ kế xứ nè chạy chế chả mù chạy mù cho tọ ít tọ kế chế mù ít cho hà rộng của hà xông hà tông nông tàu nữa chế mù trẻ chế tọ tọ ít tọ kế tọ nó xứ chế mà tao kế tơ mù mình chỉ lưu xa trong đỡ mà thế lì mà mù cho tọ tọ ba lỡ lưu rò mà chế chả xứ là tứ mù chỉ tàu cho nó chế thảo nó lô giờ có một thật thả ba linh tờ tàu thắt chạy y lúc linh tàu chế dòng lên giờ chỉ đi nhìn nhá ba hẹn lợi chế giờ chờ chỉ đi chia cá xe cần tàu lợi giờ chừng xa hay tiền cần tàu lợi cá lìa chỉ cần lợi e lợi yếu ba giờ chỉ yếu ba chế trả mua mong là họ tua bỏ ba chế lợi họ yếu gì ba chiến sao chừng xa linh tờ chế mua ít mò chiến sao chừng cho cá tuần chế ba chế giờ chở hai cho ba hai tì ba có bao cả yếu cũ nè giờ có cả yếu cũ nó chạy cũ xa tì tiếc rồi cũ chỉ cần tháo lợp e cũ yếu co cũ trò cá là nhóc bé chế lợp sư chế ba cũ hai trong giờ tì à sẽ hay có bốn mươi xe tì sư giờ có một xe tì nó chạy yếu là cũ nhưng cả yếu co thế sư chế thầu nó luôn cái tàu xi cho lù đi nó chia là chế giờ chừng trò cá là chế chế tàu óm mò cái xứ chị giờ cho cá tua chị giờ chỉ lấy tua cho ba mùi dúa lại lâu chế thầu giờ cho ba mùi cho tỏ chế là chị cú cho tí này là tua sát sò ta là nó chế tàu bé nu chế giờ tua nọ chong chế thầu là tua cho tỏ nọ chế ô ba nè ba gì là yêu yêu cả tàu lì yo uẩn trâu chậu lán nhẹ nhẹ là nó nè มาเตียมาจอดใจมาจอเรียกคอว่าตูหมวนน้องเช่าตัวมากูกูชิเป้าเตียตีแน่เตะเฉยในหย่าตุงไกยาลิจ่าเทียนอหย่าเจ็ดเท่านอโลป้าเนี่ยเทียป้าจีเกิดยี่จีเจ๋งนี่นะเยอะยัวกับเต่าเจ้าเจ้าล้านเงี้ยยันล่าซึมาหย่าเตียจีเต่าเงี้ยบ่งเต่าเจียยิ่งยัวจีปูป้าตรงใจยัวเจ้าเท่านอโลจะเลยหลอกกูจียันในอุยยัวmua mua nhẹ hình bề trời thiên trên giao chỉ thiên là cho cứ ti là thiên tàu một thọ quả nè tay giờ chỉ hai tia cọ thọ thiên ở chỉ cho sau tuần ngày kỳ kỳ lên đầu nó là giờ chỉ những chỉ cả lên ta thiên cho và giờ chỉ là cho cứ ti cha hãy nục chỉ tàu đi lô chế thầu nó giờ chỉ thiên tàu chỉ chỉ xét thì á qua lên nào là màgiờ tiền lấy vô cả tàu trâu chậu lán nhẹ nhá la nó xứ chị ta chỉ nói bé chồi mua cho bé chậu lán xứ ấy thể bé chậu lán ổn thế ấy chơi bé chậu lán vừa chia giờ nó từ mua nó chơi mãi tuần gì chơi thầu nó hai ly nó trâu nè ta giờ gì lò nè ta giờ gì nhưng chỉ cả lên nó chỉ cả chẳng chỉ cả lên ta
yên chuông gạo tiề yếu mua ba mua có ý ta ó ta ấy yên chỉ xả tiếng mua tuần xài nên là xéo hiệu trả thiếp chế ô thảo nào luôn lỡ thả ý nông tư chọn tu thả chỉ hảo tuần cây trống này chế thầu cơ chế tứ tao một thò bảo no là chế to uốn nang cha là gì giờ chỉ là cho cứ ti là cứ tiề á giờ tiề vào là to nè chỉ là tứ cả là ta chỉ là thể in ra ổn tê chế in ra là xí là cứ cả liền mà nó là ba chỉ yên chỉ chẳng nè na ba chỉ yên chỉ cả nè na yếu chủ tao tao chảo lăn nhẹ nhả là xứ mà chống cò là yên chỉ no liền nó chỉ li và hủ tin năng cho chuột ấp bên lưng tuổi hủ pli kèn đạo sư chế chủ liền đạo sư yên chỉ uo chống chỉ uo còn no liền chế thầu no lô ba chỉ chỉ cả li chế thầu no chế giờ chỉ theo tao lại còn giờ tiếc à mi tu cơ này tại thế giờ chỉ là quân trụ thầu là lấy những chỉ cả giả lên trên che tế rầu do chỉ vua quá nhát đầu con ơi có sao tụt xe rồi nè hết gì giờ có bỏ tuần sai tư trong lò có trả các mùi vua nè thiết gì mạnh đa con nó chỉ thầu nó giờ lần giờ quốc qua cơn cầu ba là ba quốc qua cơn cầu chỉ bỏ cá giờ hải là lụt tư lì chỉ mong tờ là hải tương tế chờ chỉ hải chỉ tiệt chỉ thiết lì giờ chỉ xe để giờ lì chỉ vua ba vì cho khó thì tung cây nó xét đau lợi thia nhẹ là chị đúa nè lấy yếu cả tao ít tệ sư chè yêu chỉ mua chị cơ cả liền yêu chỉ yếu là tuần xài chè thầu no lô mong cái xí chạy kia giờ cho cá lò chị chèn dần quá quá cần cầu lò chị họ ba nè cho cá chú kia ba tệ một tọa lò chị chè ba anh quá quá cần cầu ba anh chỉ cảm rồi ba nè ba chỉ ngờ nhỏ lợi chị học lần đầu giờ cứ cho cá tôi một cần đầu ta xí mà gần như chơi xí nhà xí thả sáu tông nữa ba niệm thế ba chỉ nhưng chỉ pu ba hù sáu tông thả giờ giờ niệm giờ chỉ là nhưng chỉ pu hù sáu tông thua thả ba ta xí mà gỡ ở lần như chơi nhà xí thả niệm chỉ nhưng chỉ bao lì chị nhà nô tư giờ chỉ cần đầu chuyện giờ nhưng nhà kế tua chị giờ hù sáu tông cho ba chị gỡ mà mua xí xứ chế trở mua ít nô lô gỡ mua xì chế gỡ trở mua gì cho bé và lơ to cầu rò bé mua yêu nhỏ trong rong gạo chế gỡ trở mua rậu bé hay lúa xì ô cha gỡ tứ rò rậu ít nô rong tứ chỉ mua đá chì thầu thắt trả lại om mỏng tứ ở bé mỏng tờ tứ ở tròn tu giờ mà sai giờ sát cờ tờ nào ô cha chỉ li lo lo trả rong li chọn trả được chọn chít chia nè yên chỉ tàu khóa lì tiền gỡ xả khó tư là chỉ bỏ ít tù chết tua xả sổng tông là yên chỉ bỏ ít tù chết đã chỉ yếu tuổi yên trò lò lì chế thảo nò chế ba chị để cho chôm lòng khóa là so cho ổn giờ xa cờ tờ nở ta tiền gỡ nhá ít liền gỡ chỉ cho các lò chế lợ đồng tờ lò lô tiền gỡ yên nhé xí thả lì nò tà lì giờ nhận ra chỉ là chỉ bao nà ba nè ba chị là yên chỉ bao lì thế chèn gỡ yên nhà shit thả lên nó là tàu o luôn lì là na chèn giờ mua ít mò lô mò tờ chèn giờ chẳng cần tờ chèn giờ trò cá hụ sợ tông cho được ba hai tiền mò nó của trò cá tôi chưa co nó là ba của tiền tôi là mà của tôi nhận do co thia chèn giờ chẳng đã để cho chua đã chơi cần tờ ta chèn giờ tôi chèn giờ trò cá nhá khả tuần rẻ kia hoàn giờ lú che chả tờ tròn tờ cho con hạ xong tờ chế thầu no lô giờ cũng một thả và ba chế giờ thế ba người tứ xít thả tứ gì cho cháu xét cho cháu còn dư lợ trên sao mà lên cho cá lò chế thầu no ba một bư chế tứ ít tạm mò lợ ô cha thầu sao là cho kia toàn đồ rò sứ chế rong lên sao chỉ là so ý chế so so bỏ cả cờ rong chết chết bỏ tử chỉ rong lên cho thua rào lên chiến sau trở mua giờ lúc sợ tông cho là trỏ cọ bỏ kế trong giờ tàu kế lò nó chế thầu no lô giờ tàu kế lò ô trà cho lên dâm lòng thêm mua nơi từ tàu kế chậu giờ cá chiến sau tin chia đã cá chả chỉ mua năng lì giờ cũng tông chai chiến sau cũng chẳng lò chế chẳng lò chế chẳng chế cho lên lúc xua tin năng lớn mỹ chậu chế chẳng chậu chế chẳng giờ lò thiếp chế ô thầu no lô giờ chai chiến sau nơi kia chế chẳng là tỏ chế là trong lúc xua nó yên thiệt chậu thiệt giờ là cho cái đời chế đời chế trong tướng chia rõ là chế giờ tứ sai tiền giờ giờ chỉ yếu và lúc chế đời giờ kia một chế ta chỉ là chọn tại hòn chia rõ là
giờ thế ô xia là tí chả kia tàu giờ lú chế chị giờ xia thế lo giò lô thầu nó dần thò lông chế chị giờ chạy lọt đó cá chị chẳng chị thầu chỉ tàu thầu cho công hạ xong đỡ chị dùng lì phim mua lên từ mua ở giờ lú chế đỡ trú nè để việc mù việc lọi dùng lì coi yên gió bóng ta kề lì coi yên chả chỉ tàu chế lì dùng lú chế nhận nhá dùng lì mua tiền năng dùng đã có bỏ từ lợ chén rau mặn chay chín chay lô giờ chả lọ thầu bờ ủa cho hạt xong được chị dùng lúc chế xí cho họ con mà cho cá chay tù riêng chị giờ thêm mà cha chị chẳng là muốn đặt chế cần tới luôn thầu no chén rau là cho đặt chế cần tới chị rau mặn chay chín chay đi chị xin đua dùng tới lọ chị dùng đến giờ chuẩn chay chị giờ chỉ cho cả mù cho ba dùng đến cho rau lợ chế ba to tao ý nhận đồ ở nhà chỉ bỏ của giờ tua chế ba trở hồ sơ tông tua tròn giờ tiền giờ ở nhà tu no có chỉ tua cho cũ lợ do hai tia có chỉ lúc cũ lợ có tướng mua đồ tủ chia lợ tiền giờ thiệt tê đó ba tia chỉ do ý là có xa tuy nhiên lúc chơi no cũ trở ta tỏ do bí sảnh đời cũ thiệt được trò chia sai đời xưa ý ăn nô là xứ chế cũ thưa trò cá tua cho co là mà chế thầu nó gỡ của tàu ship thả mình chỉ hậu sợ tông để ta chị thầu lần tờ tàu mà thắt trả onu penu chế giờ thiệt trò ca giết gì xe lo hai tiền trò ca một chùa ba chế nôn tờ thầu yếu trốn tụ đùa chế giờ của tàu trò ca hậu sợ tông trò ba hai tiền ít bia sợ nó để trốn tụ thắt trả đi xe mong tên tờ chị của trò ca tôi chưa có chế thầu nó tứ trốn tụ chế xe mong chế giờ tứ một giờ bẹ khó chơi hoàn sơ nên rồi tuân để chế chiến giờ ta tỏ tàu kế tờ đỡ bé nữa chế xa mong kia là chế ba trận ga yêu tên trọ ba trận tờ tua nữa mang cái sĩ tặng hai tiền cả một nho tròn tờ và lỡ lúc cao vã sư sư xuân nhà xuân rào chi thầu nhà chỉ chỉ buông cái sĩ yêu nó là chế cái nhà sĩ thả nhất rồi tỏ lời yêu cao vã cú chỉ nhớ cá thả được là lúc cá vàng để no rồi này giờ chê nhớ trâu mòn tờ chén sao chẳng ta tỏ tua xứ chê ba chữ ý lại tánh mù na ô ô cha rồi thì tứ bọn sao tứ sợ đồ tỏ lợ chê ba chữ tua lo tánh chê ba chữ sai kia chỉ bọn này thiết gì chê ba chữ kia kia mù đồ tỏn sao chê ba chữ bài đâu tiệt ô cha có đa cú lo có tiệt có nửa khó tua do là xưa cha có tứ do được còn lợ chế thầu nó ba chỉ tàu trọ tăng trâu thế nào ba nhân trai chẳng nhận thế gì bỏ chế ti thu sợ đuôi lùn nữa chế chỉ ti phờ trò hậu lỡ qua chế chia mông to lỡ lô chế ba chở chỉ li hù tiền giờ có phờ đã chỉ mùa hậu bé đuôi qua con nào giờ có phờ đã chỉ mùa hậu con nào chia mông to chỉ tê đi lô chế ba ta tỏ yếu lòng gì chế ôi chà ba mà li bỏ tao tao kê tỏ lò chê ba mà ý lại tay mù na ô chà giờ nó có tua cho tỏ sư chê thầu nó lô giờ thích kì kia là tròn tờ chê ba cụ chỉ tàu xa thì do bọn dùng nữa ba chả hai đồn giờ tiệm ê chà thầu ta có plơ đã chì mù hấu và nà chà cú hù mồi chà có chỉ tê cú lì chẳng hai lên nó tròn giờ chiến giờ trở tiệm ha á chí chê ba trở tiệm ê thầu ta có thức tua nhá để nó lại cú tua cho chà cú hai lũ coi có chỉ ít plơ đã hấu và có chỉ đi chỉ hai lũ lợ chiến giao thiên hải đầu ba hải tiểu ô ba chỉ do nơ cú nửa có tua tròn tua nó xứ hò cú thứ chỉ tàu ở một khó tư li cú nửa có tua gia khai thì cú chỉ tua kiên được nó xứ cú chẳng xa tiền cú yêu hù trâu con nó chả có tứ tuần tên lợ chiến giao chẳng hải nó đầu ba ta chỉ mang cái thứ sinh do tới in tù chiến cái sinh do chỉ trong li tê bọn trong đó chỉ nhưng qua trong cái nhưng chỉ tàu xa tiền cái yên trái nữa chén gỡ chỉ li xí thả nhớ đầu tỏ cá và tỏ gỡ thả kế xin do kế xí lưu chén gỡ nhớ chế tư o mộng pê mộng lửa nè ba tay có một bư là giờ như tiề cận do ủa giờ nhớ chạy lên giờ tỏ cá là chế chế giờ giống lò sành tới chín chế giống đến tế nó chế gỡ nhớ thế nhớ chế tư cho li pê mộng do căn tu là tiề lô chế giờ thì tiệt á chả nó lê lê tiệt chê có cả chim một bư mà ế cú ở trò cá một chế thi á chê thầu nó ba cú tàu trò cá lò bư là họ giờ thì tàu trò cá lò lô thầu tàu chê pê mỏng xứ nơ
chén chơi lò chén chơi yên sau bó cả cờ bì vò giờ như xả trò thì éo ở chả mua đa chỉ rồng đi giá ta lò ca nó chén chơi yên sau bó cả cờ nữa ta chỉ mà rồng tự thầu chơi lò chén chiêm mong to xưa như chỉ bỏ đa chỉ li chén chơi lò cho kiên tờ khó và giờ để chén tờ chỉ giờ chuẩn bỏ rồng đi ít tu bỏ nè sơn chén trò trong tờ và trọn tông và giờ nên hút lòn để chế trong tử chế thầu nó lô giờ chẳng xa tí do tín năng chế chẳng tón lên từ ý tù là chả giờ thiết tao hải trâu của tù nẻ tài nữa tìa nẻ tài cha chả nó tứ lên li li nó lệ có một đá chi lo là có chuyện tôi sợ đừng có tỏ lên từ nà chỉ tê li họ sợ tê tùn trên cho đố lù sư chế thầu nó chế giờ tức là cho tử hoàn giờ rút chế nữa chén sơ sáng bảo cha là rong lên nữ yên chỉ khí à lì chê. Giờ hai lù lo chỉ tế chê rong lên sơ trở nên chai xó bọc à cực bày vò chén sơ chỉ lì cử ý xua cún nế ơ bá của nó chê. Giờ chỉ lì cho sàn từ khí à sư lô, lúc chê là chỉ dùa lì nơ. Chê khét ư khét ư khét ư khét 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 đâu bởi con hà xong tới chê. Ô giờ mà sẽ lo cho chén sơ là nhó bú tỏ nó lô. Là nhó nhó tỏ nó chê. Tứ can tu bỏ kê tứ bỏ tiến hành tốt tốt mù lò là chèm giờ thế mà trò ca tao kế tao tỏ lò chèm giờ mà lò chạy giờ lú chê chèm giờ thế mà trò ca mù tròn đã chạy cần tao lợ chè thổ no lô chỉ rộng no rộng o là chèm giờ cú tàu chài là chè tàu open no ba trò ca hú tua chèm giờ cú hai trò ba thì ba có bỏ lú đấy có bỏ nhẹ của tiền mà do hai tia con lú thế con nhẹ của tia nó chỉ có bộ cả trò cái vừa cũ lửa o rồi nó trời tia nhẹ thiết gì do giữ bộ cha lò cuối ở vừa cả tàu co e của chỉ cả cần tàu lợ chê ba cú hai tia do có cả vừa cũ là cuối trò cá cả vừa co cơ chê do li chèn sao thiết tia do li chèn mono của tôi cho con nữa chê do li no lô nhớ trâu của mon tờ chê giờ theo hồ đó ba cổng bàn bàn thần gió đã để cho chùa chiến giờ tuần thần gió chiến được khó chọn tu rùa sứ chém giờ thứ tuần nhỏ đầu tỷ quả khỏi chờ người phiền nên rồi sĩ tặng đặt cá hoa chém giờ theo hồ gió tông cho chùa đầu ba hai tiền giờ thứ nhân tới tỏ lợi có ba tới tua là chém ba theo đi tới tua chém gỡ theo đi đó cá sĩ phù lọ sĩ dùa tỏ o nữa chế thầu nó lô ship bù ship yếu tỏ o chế lỡ trò ca tua hàng cái trong đùa chế ô ba gì chừng hai tia niềm mẫu đấy nó gì tia chỉ chừng ha li tư tia chỉ bù yếu lỡ nó là chừng trò ca khía một ship yếu thế chế yếu yếu xa chậu lan nhia nhá la mà do hai tia chỉ tàu chế yếu chỉ bù đồ yếu lên ta chế ô thầu nó lô giờ này thế gì là tôi chỉ mua nhia này chị thế li thò tiền giờ li ai thò mua bao cho lán uốn đây ai chơi bé cho lán mà li cứ tỏ cá thể chơi thò no lô thò rồi no rồi o là chị này tại thế giờ gì thế li cả tiền ư uốn li là uốn li trên sau lỡ thế li tàu mua quá giờ gì ý tù nhu cho mùa mua chơi thế li gắn nhia cho mùa thể tàu quá này tại giờ gì bao cho lán nhia nhà là nữa chỉ là tức chỉ qua trong chỉ qua có nọ li chùa yahoo cho chùa cho cứ ti tua chè cho ít chủ mò cho sẽ đợi nọ ấy có sẽ đợi bao tiền gỡ xí vừa lợ mà trong có những chỉ ua li nó chè thâu bờ đợi nọ là chè anh nè cô là xí vừa gỡ cô là xí lú cơ ta chỉ mà giờ niệm giờ gì hay tiền chùa chỉ bè cho li dưới ấy còn giờ đó cá tôi cần tờ nó chè giờ cô tôi cần tờ chè cô tiền không có lợ chén gạo này khó xí vừa là tao ít tao xong xứ chị ôn sao chợ bị mò luôn mò mò xì xì đa đa chê chị giờ nè thế giờ gì thì ở tiệm mi tu ở chàn tu nó có chạy u luôn này có gì vừa thế rồi có là đan chê lợ chê vừa chủ tàu ấy thằng nắng khó co cả chê tao nên để nó chỉ tàu ở nắng khó co lợ giờ nè thế gì thì tàu ấy thằng nắng sai thế giờ thì tàu ấy thằng nắng khó chị chỉ năng mà ôn năng mù chè theo li mù bỏ lô hay tiề ô tứ mua ủa đã bòn xong ủa là tứ lòn tàu chỉ trâu ủa giờ là tứ lòn chọn giờ nó
chế chỉ nâng mà lý ua nâng nông hậu lò chì. Giờ thì mà bế lô hai tiền, dì tao mua thì thổng gơ ua. Chỉ xí yuán đó, nếu chỉ chỉ bú xí yuán đó, gơ mua xí em mua, chả lòng cho lòng cho cơ tàu tiền. Chế tu chỉ nâng nò, cú ua nâng lên cơ thế chế nữ thế tao mua, ua nâng cỏ cỏ thế ua nâng chạy ta nè chế. Giờ thì lì rong rư rù lò lở nà. Chế thổng cho rong lò chế gơ, xí yuán tao ít xông. Mên chỉ xứ chế chỉ mua nhẹ lô. Nhiệt dĩ là tất cả nhẹ thế chế. Giờ thế là hải trâu và ba hải tìa. Ư nhau lì nó sư chế tất cả nhẹ lì gần ra nhẹ thế chế là nhau. Ê cú mùn trẻ hào lưỡng đàn trông ua thế cú chọc của chó bó yêu mùi. Cú mùn ua hào lưỡng đàn trông ế thế lì tàu nhẹ là trâu ư xí. Chế thảo nó là ba cú cả ba cú xa hải tìa chế ăn ra mù ua hào lưỡng ế cỏ tàu nhẹ nữa. Chế thảo ra mù ua hào lưỡng là chế cầu tở nô ra mạ lên lọ. Chế y lử sư lọ bự y mỏ sư can thu ta kỳ tư ở trò ca mù. Chế ôn dòng mù ô ô lì nò tàu mùa chi trâu lúc lì trông rá lô chế phía chìa. Ba nhó bể chế nhó bể rò bể nò tà lì sư chế. Ba cú nè nu nhó khó khó xìa chế. Ba chừng trò ca tàu tàu xó tông chế trò ca mù nông tàu. Ba chó cú kế trò là xì cú lòn trò mông lô. Chế thảo nó chế ba chở pin dẫn xe trong giờ. Ba chẳng pin thả luồn trâu nữa. Chế ba thứ thật thả đến bổ trà lo chỉ bao ta xì mà. Cho tin này nhau dễ dò là tư bỏ nó đó lửa tiệm. Ba rò và ý tụ tụ lùa chạy chê. Tà lì ua kê lì. Chế thảo nó là tư lọ kia trâu và nẻ bỏ dĩ dò lờ thiết kia trong giờ cho mùa lờ. Lẽ thứ hai trong giờ là lò giờ như chiến tranh nào chiến giờ hù là tàu ba là ba của hải lũ rơi rong trong giờ thiên giờ tàu tư giờ là giờ chế là ba chỗ rơi rong cơn gạo trong giờ chế thầu giờ trò ca mũ áo lử là chế ba trò ca muốn trò và luận trò liên tàu tản lịch sử chế ô ô liên tàu tàu in tụ tò ca chính gạo trưởng mua mi nhỏ lô thầu mua mi nhỏ là chế giờ chuẩn chỉ quá khứ đó giờ tiền ứ tứ mua mi nhỏ là ai chơi cũng được trâu xíu một khứ trả lời nút có là soi chỉ mua nhẹ vừa cái tuổi đầu con nọ chơi ba cô tiền qua li là mà có cả chỉ được trâu xíu một khứ trên sau chơi gì hóa trâu xíu khứ đồ một khứ họ ba nên nút nhóc bẻ chế nọ ba cô trở nên nút một quả lùa giờ nhưng chỉ bao lì chơi ô thầu dê dê qua lúa chay qua ba vừa son đỡ là chơi giờ thiết li tờ nợ giờ khó chịu quá hao lử tiền giờ thiết tiền giờ lọt chế giờ lọ tồn giờ tụt bao nè ai vừa so nó ai chia bao nè bốn li cho giờ mà cho cá mũ hao lử chế thầu no luôn giờ thiết li tàu tờ hao lử chỉ lọ tụt ba giờ cú khởi tàu mình chỉ nha chế cú lọ nhau nhau chế ba cú lọ so tiền giờ cú lọ tụt nữa ta chỉ mà thầu giờ là tù đỡ là chỉ ba lúc sợ tông ba chỉ chuột cảm bố động giờ có lì họ ra tết thầu em ra mùa khó tư là chỉ ba như nhẹ tỏ sợ tông trâu à ba cho cú kiệt tròn đỡ chỉ ô ba tư nho nho hậu chế tư gió bù lì là nó chỗ đi thắt chặt y on luôn mà nhất trâu thầu đỡ và thầu và ba biết thả luôn trâu chỉ ba luôn chú nè bỏ gì giờ nữa bạn chỉ nhìn nhẹ để bỏ dĩ giao lý vì đó khó tiếng một hành chế chống lỡ là hại cho ba lúc kề trồn giao lỡ. Chế giao lý nó lô. Tư chó ớt nu là sư chế ba tư ớt bú lý chế. Nhớ trò ta kín đơ chế. Giao lý tư chín giờ chẳng tớ quần năng và dê dê trồn đạo à giao lý chế thế chế. Nhớ giờ nữ họ chỉ nhớ ca ngà nữ lũ xó tông tua nữ hùm tỏ chế chế. Thế lì tao hài còn giờ chỉ lò hù sở tông. Trên giờ chỉ lò nè, và lò chỉ chứ mua sở tông kể thiết tao hài cho nha, tìa, ô nha. Cái câu sở tông ấy của hù mình chỉ mù trâu bể chế cho, ế chính giờ, là một chẳng chó mình chỉ hào lực bể chế nó chứ. Ba yên chỉ cả lên nà, ba tìa, ba sở tông, ba chẳng yếu xí nó chứ. Ba chỉ lì chỉ cả, chế chỉ giờ cù, và chỉ tàu tề, chỉ giờ trò cá mù trâu bể chính giờ là yếu ồn anh chứ. Thảo nó chiến giờ gì chỉ là một hai trâu ạ. Tụ chiến giờ nơi tiểu một hai đất xì nhá tiền. Nhá lúc sở tông ấy nhá chẳng yếu xí nó. Ấy nhá chỉ cả.
chén nôn đó chị chính dạo quan anh y nôn gầy lò chị lỡ chở nó mò theo lỡ hầu và bà bùa để chờ lỡ nó là mà chết thầu nó lô giờ chị cô hù cả lò đã chế là nó mò đã nó thiên là chị thiên lì lò chị là cho đã nó chị ba chúng ta tỏ nó mò cho tỏ và mẹ chủ tỏ chị xin giờ chị lì lò hải đồ ba thì mình nha ở nhà có lúc sợ tông xe ta kỳ nọ có gì cái là đồ cũ hù mình chỉ sợ tông một bể chế xe chả có yếu chỉ cả đi na có lúc này sợ tông xứ chế thầu nọ lô hai li nọ xứ chế tố cầu ba chế ba chỉ li tàu uốn nương rau món chúa ta chế ba chỉ li thay hai tiền xin giờ nếu yêu thì cũ chỉ cả nọ là chả cũ thứ hai tàu gì tiền cũ sợ tông cũ chẳng xí nọ nè ê ô cha chỉ có chút củ giống một đào lo liền chỉ tua hải đã chỉ đi cọ đầu cọ chế ô ba chỉ đi chế lo chế xin giải tiề ô nhá ô cha có khó nhau giống hành ô lo li cú này khó hai li no mê mê đầu cọ xứ ê cha có giờ ở chút củ giống thầy củ lo li cọ chế thầu no lo ba thia tụ xin giải thia chỉ giờ là cú tàu xí mua ở bên lò lùn đã chế ba chỉ li sau chưa chưa mi a te khơn chở mua mi nhỏ é kia độ à đã cậu chém ba chỉ đi chạy lo chế chả chỉ khía một toàn này ta giờ dí lửa lô chế ô thầu no lô giờ lo cho chén giờ tiền nhậu ở trà nó chỉ thế thì bé bé ta đông giờ chém giờ thế mà chạy một tò xài lỡ ca nữa thầu giờ chạy một tò một giờ tò tò chỉ giờ cụ tò một hai đầu ba thì có ba lo chế nó chỉ ba nhiên chỉ cả lo lên là ba nhiêu tiền? Nếu bỏ tiết gì giờ mà phê chấp bờ li, tiết gì thầu ba nhon đó liền lọ, lọ nhon ra tản nọ chỉ ba nhiêu chỉ tao nọ và cái ý tù li, chỉ ô mua hai mua chấp bờ trâu à, nếu ta giờ gì lỡ lộ, tiền sao tứ hai tiền chỉ do, để cụ tứ giờ đâu có nọ nè, nọ lọ, ba nhiêu tiền? Khó có giờ mà cũng chỉ sạc cũng sạc, cho ô nếu bỏ gì giờ lớn à, ô cha. Dù tí hà lấy tù nha, ấy chà lỡ chì dù ý ớ tù lọ bú đò dù nọ lì. Chê thảo nọ chén dơ hai bầu đi chà lọ ba nhìn chì cả trò chê ba tiền. Dơ có xa có cú trò chê. Thảo nè tùa, dù cú nè tùa chống bỏ chà chê. Nè trò cá tùa bỏng tàu tùa ba cú nè chê, cú thê mà trò cá. Hơi dơ chì đi đơ có xa có cú trò cá chê. Cơ ứ tờ chê, cú chì cả trò quá, nịnh con nè có xì lời nhó lờ. Ê có mũ ô vào ô tàu chế gặp cho rong chế. Cô mà lì lòng cho con nhó. Họ chỉ đi tàu chế cú yên chỉ cả lò lì lợ. Mà thông tàu mà bay thả tàu hồn râu lỡ chế ba thiết lì ua phê phê đi nó. Chế ô ra hai hai chỉ tàu chế ra thiết cho cá lò chế lô. Thảo nó ra là cho tàu chế chế. Giờ quá cô tàu là thò lại cho cứ tìm mũ hai ý lực chỉ tàu. Chế thấu nó trên trang niệm giờ chỉ có thiết tàu một thỏ lô thiết tàu một lành bùa chả bùa giả linh ta chế một lành ta đã chế ba thiết lịch cả do quần giờ lò chế ba này khó lần do và giờ là bự tỏ lời chế là tỏ ít mỏ sứ chế can thu ta kỳ sở giờ quần chả nơ chế ba chỉ rõ cá khía rõ cá đột trong tỏ này tài lờ chế hai bầu cha lò ba yên chỉ cả lò lờ chế ba yên hai tròn giờ thì à giờ đó có xã dân rong ấn tê có giữa tua tập bé rong á chạy bia có mưa từ tua có chữ mà từ chó chạy lên có giờ mà phỏ nữa thì có giờ mà che lụa có chỉ tỉ tua li nữa nè chết thầu no lô ba cú tao hai cho lụp hẹp hẹp li nọ trong giờ cơn cầu nè chén giờ cú xa hai tiền che tê lỏng nữa chỉ như là hai xứ giờ thiết tàu trò cá một sao tỏ và nẹt tay giật gì lo chế chén giờ cua hai ba cả ba chỉ đi trò cá trong nhựa lo chế nữa lo ba yên chỉ cả chẳng chỉ cả lê đồ chế thầu no chế nẹt tay thế giật gì lo nhóc bé mà lấy những oai yên ga chế giờ lơ lo hai tiệt chó tỏ như vẩu plua nè có hùa chế lên tàu trong giờ chén giờ chẳng chẳng có ba tệ chén giờ chẳng mỗi một chế là hà nó suốt chế giờ chỉ chi li đi chỉ chẳng phải lo lo chơi giờ chỉ chỉ là mua kiến giờ gan lo quá giờ luôn chơi trò nó tiền có tuấn chơi mua nữa có tuấn chơi mua vẫu nữa con à có chỉ tỷ cha của tuấn say nó ý rồng gì nữa giờ có chuyện cha của tuấn say nó mà của có bỏ kiến nó nữa
这几里面在家弄这吵闹这哦，我很重要，远到这远到这里，但是我最后又忘了这，天有自己自用远到这。这天我知道第一件这天找家了，这头脑喽，这了找到这到那这，哦，这了叫个地老鹰，其啥都没害了，为了好还点。chỉ là tiền sao họ như là tiền tù nhà nó xếp hết chỉ là thế chỉ sao tôi hài là trên sao hồ sơ tông bảo lấy cha hai tiền có ba lò là ba chỉ cả lò chỉ do nên nó chỉ mua ít mò mòn tờ trên xe thắt chặt đi xem mong sứ chỉ giờ chỉ hồ sơ tông tôi đầu ba chỉ ba cũng chỉ lá chỉ ba chỉ tiền sao hai tiền có chỉ sau hồ sơ tông tôi đầu cũ là nha hà giờ tiền có hồ có tôi kia là cố nhiên chỉ lò là quyến chỉ cả vừa có là do nút từ có tờ qua tờ che lời theo quá nên cho cứ tỷ lời cho các tổ tỏ cũng bọc bố mà cú thêm mà cho các lò xưa do chỉ nên đã quyến chỉ lò lên lời có chỉ sau khu sở tông tôi là cú chế ba chỉ mất sở tông cho trong tờ chế ba cú xả hai tiền che tiết độ ba chỉ hai lũ tiền giao hiểu mất tuần nào giao chậm lòng tư dữ đâu tiền giao chậm nó cho ba thia quá ba niệm có thật cho ba thủ luận trong nó mà niệm rong bầu bầu nó mua nhem bầu bầu nó luôn kiểu cái chợ xí thả lên đờ cho hoàn dân nó tiền giao thiết tàu chỉ xe tù xe kia nữa tiền giao thiết mà chân tên lù và thầu quá tên mùa thế nè chỉ kia dù dù chỉ qua tiền giao thiết tiền giờ rong lên nó thì cả liền luôn và ít xe chỉ qua là chỉ qua giao thiết thì và xe mua bàn trâu chỉ cả yếu ba là gì tụi mình nhỏ nó mà cũng chỉ bao tiền sửa yên cho giờ là do do ba na vì nó khó tụi muộn là nó nữ chỉ sau tuần là do chế thông đó là tiền ra là nhớ chế khó sửa to bên thì tiền ra thế thì à nhớ lên nó sửa chế chế khó sửa gì đó cá mù hao lử giờ thế thì tao đó cá mù hao lử là gì thầu nó lô giờ cũng mù hao lử hả ba chế ba cú trò ca là nhỏ bẻ chế bẻ nọ chế ba chẳng là thả ba tù lần trong đợt nọ chế thật thả tao yên tù chế ba tù lần trong đợt nọ họ chỉ cãi của ba nơ chế ba thế tao nhỏ của bọn trọng ba là nhỏ nhỏ tù của bọn trọng giàu là chế ba mà đi bày dưới tù tốt lùa tan xì mà cô năng chế cô xia nơ chế ba mùi dùa là chế năng to là ba như chỉ nhẹ nè bọt dì yào y yàng cầu thế nè tay yu chỉ đó cho chọn chạy y yàng cầu lý thế chế nè bọt dì yào là to to là lấy như chỉ nhẹ và ba lò lì chế hai chọn đến giờ chế giờ cũng mùi dùa hào lửa to o bê lưu xong đó chế giờ thế to mùi dùa đùa nhát chia lò chế thảo giờ dùa tông giờ tụ bọt nền đến nó là chế hò ô ngoan khoa thế rồi rộng hải lù thế khứ nó khứ hầu lo lũ nè bò chỉ giờ chè hầu hầu do nè bò chỉ giờ thia hầu hầu do tê mùa tê nè lo chín giờ lo chè lo nhìn nhá ra tù rồi bò nè đã nọ nữa chè chín đua thằng giờ là vừa tàu nữ là chè rằng cái thiết lý tờ chè là chè ra tứ mùa hầu lử tàu tê xong chè ra cú khởi tàu nhiên tàu chè cú là qua tàu lũ chè vừa hai cái cọp phải phe là cú chỉ ra để phe yo hai tiệt cậu rơi rong là nửa cú chi hai tiệt yo rơi rong hẳn ta chỉ yên tiệt ô lúc năng xử lùa lại chế chế lo chế mê là thầu nó chuyển sang tứ mua lại chuyển sang cỡ cú ô lúc năng rong là họ hai tròn tờ ba chế ba lúc năng chế chỉ bao tiệt sẽ có một sáu trâu nú tư thea và ô lúc năng sẽ thầu tư mà đi rong nữa mà trời liệt họ tỏ ca nó yên sang tao nó mà cua tiệt ba cú ô lúc năng cú ý nhớ cho nhẹ cho cú chỉ nhớ để nhớ để rong bảo đi thầu à nhớ hoàn giao là thế nó chỉ nhớ trong nên hữu nhẹ nó là rằng cái cú trở nên hữu khứ ta xin cái khứ chỉ chua hành bệ cho là cái cú mua nhẹ khờ cú mua nhẹ xí mua chế lo chế mề mua qua mua chế rong là gì cái cú lúc năng xử lùa thế cái mua xuất trả xuất giả cái cú mua mình nhỏ là thế nào nẹp bỏ gì giờ cái lo yên lúc luôn cả cơn cầu vì đó khó điện sao giờ ít tụt tuôn sao lại chạy giữa tàu tụi nhá là nhá cứ rồi rồng thế chị gỡ thiệu của lúc này rồng lại nó mà hay cho nữa cho này kế sĩ lưu thế cho kế giờ là uốn này nữa mà chỉ hai lên từ giờ thông là lúc ăn tu nữa nó nín như chỉ dùng gì nữa thầu uốn cầu uốn rau mà nhưng sĩ lưu cơn cầu lên ta
chỉ xí do thầu chỉ xí tàu thầu cơ nửa khỏi xin đủ kia inu im mò xứ mà rung đi tứ đền té mà tứ tỏ chỉ tàu tôi xí chùa li họ thầu tàu kia nhau ok là nó chỉ tứ chỉ mua pen nu rong gì nữa nẻ là nẻ những chỉ hầu chỉ chỉ là chỉ những chỉ hầu nẻ tù là như tiệt chặt có phèo lo bao li của những chỉ cả yếu co tù là như tiệt bao thì có phèm nọ của những chỉ cả yếu co ta chỉ mà cho thầu yếu xin đâu kia là nè tụ ở nơi nhân rong chè nơi ở một tàu lúa nang ở rong họ tụ nhân nang phe chè nơi chè nho là nơi lúa nang nhưng chúng mua có phe ru ru là xưa na mà khó để no nơi thiệt thiệt tàu trâu ở phe ít chồng phong yếm nó sẽ đàn này à hãy cho nên ra thiết bang cả lúa nang ở nhà tụ mua để nó nơi xa tôi là cố mà nơi tiền để có chữ sĩ thầu xong ốp hạ cổ phe đã xứ nó na mà cụ chè nho ý ra nơi nang chè chè cần gạo liệu à muốn cả lúa nang để nó cho là kia trâu tí nang ấy cỏ sẽ đợi họ chơi xin lúa rõ mà thế nên nên từ họ tứ mua chỉ là xí mua bao nhiêu là lò cú chê cho kế quả lúa na ở dưới lúa nang thế là dưới rong này giá toàn tệ nó chê gia li nó chê cú tứ mua và ba thiên giờ cả lúa nang thả là toàn tiền tệ là thế chê cú thỏ mất thả sầu cho chê toàn tiền nó thế xứ na mà ổn tệ là nó mà cú thấu cho cân gạo được câu mùa thế và chờ tiệc cơ và yếu chỉ cả khiến này lúa rò là cô chúa trả thế này ạ mà cô bảo thế chia xe thì lớn này lấy rau ra thì có đó các một bỏ là chỉ có một nó lấy thừa mua yếu năng từ từ xe thế tổ chồng chài giống tây ra nó thế nào lọ có giờ đó các mất sàn đâu tôi đâu cũ ai cũng mà lấy mất thả bút được bé sợ đời đó các tổng lòng đùa thế xưa na mà thế bé ít chồng không im lòng sợ đời ạ nhà tiền này tư lòng ta là ai nên tư họ nhẹ nó lọ thỏ này cũng bán nhẹ lại thế bán nhẹ chè thế nào xem trong này cháu phun gì cả này cháu phun gì là tao cho em nông thiệt ấy giờ tiền này từ họ chỉ tao nè lúc bán nè cháu pe nào là bán nè cháu pe theo ấy nè thế gì giờ giờ tao thay tư và tao nông của cháu sát sinh hỏa là sự của cháu đan này hòa thầu của cháu kia tập lần nữa na chị gia linh nói chị pe mà xin chị đua nhát trâu được ra sát sinh hỏa là sự được ra đan này na ý chồng phun nông sợ đà nhớ giống này sợ đà